MS tok bi Bipin Senar ahem thengpi ke ba pen ajok kerap kedam. North Eastern Range Silonian Ranger chingbai rong hangpen kang hua thengpi kenabdun. Lakhakre sirkep Dhonsori constituency ke parlo kedam tang tarik isi ani diphupen chekoinot rong klarbong andhuni rong phar arong along edon ahem Bipin Senar ahem men analo porphai hinira chitim apor alom tomonchar ting wang ham ajok Bipin Senar ahem thengpi kebab pen kedam tang MEC election aho chepate dun Dhonsori pen MS tokbi mate monsing tokbi mai phupini Bipin Senar ahem kerap dam tang tenon kachari bom atum BJP asong atum ke kupia posi langdam de delo lapen konsil along kachari atuma phansita chuning rilo bon sita me thangna akerap abe pusi chethandun lapen isi kachuning rit duntu kanghon kajinso pen pura labang so Assam Grameen Vikas Bank account number lake 980061200096 IFSC code lake UTBI 0 RRBAG along nang cerap dun thapusi chuning ripon Diphupen Rostom Hanse Public TV Karbi Anglong. Pini adak rong klarbong ini rong Anthony rong pharong rong klarbong Anthony rong pharong adak mane non herang jo la temon arvi thepik masi la hemdung athing pi thetan masi la hem song krep lo mat hem krep on rai lu la si non ni tum dak spot wang lo jo la si thing pi bang remove lo wang ta ting bang ke pura damage lo pen la arpong pinita ropon lo hemanu jo ha huta damage lo la si Astageta ni tu ngahin pen APSLC Dhonsori itu constituency committee ahin pen kerap pajir lo la pen ke lapula Dhonsori atuar ta pin lo nonta ing hanang se la pu diputu Dhonsori kedam tuar ta tuar non arwe jang ke garita pomta tingthang logi namasi rat tungke nanta kisung tektik amasi Dhonsori rat tunta nan tuar pen ko an kisung ako school da mission school we hapu ke kaching thur nang polete la school ke kenang sat athe somar dunge chari nang kok mati ama school ta ave mission school ta ave building mukhata ave kiju na lang ta ave school long ta lasi development man ka wipin lo latung batai meeting na ta development pu aso radang no ningji sita ali tumlang melo development e theklong delo nepen ke lapu medical facility ta ave non la mission hospital ta theklong le Doldri Dhonsori nata lase kapre hinda Karbi Anglong la sono ako West Karbi Anglong na tuta sono tuar bang ke rata theklong hulo tuar ave pin haputa gari misena gari che ponta hengno vegi lana tuar hengno haputa Rolo pini dito masar apan alang itum nilihem akisung nang theklong pen alang itum bang pini nilipan kerap lain pijer kang lo okay tum kacang hona sara tumban temen ni kero pila Elemen kanik ha nilimen la ke ditin chungna rong la ke dak rong klarbong an ni rong parara Lakhain karapon nilip MEC constituency ke parlo inglong borpung arlong uti borlangso ang nama thengpi kaiket aron repen kirot kapar humwer abang laki inut borlangso ahawar star hanse arong asar pun hanse pusi pang thekpon ar nibang aron repen inglong ke do risak puma thengpi pen chenglok ke jor ke plak kang huwer athe ke golaghat district anat kachojor kang hu chimit mipin apita North Eastern
Silonian Forest Rank ACF Pranab Teron lapen Bogijan Forest Econ Beat Officer lapen Ranger Chingbai rong hang atum hekdun longle cekrong den. Karbi Anglong District lake Seranglong Alongri Lirseng Adim Pusi Kaprek atum ilitum aphan eropon lo bonta non apki pejo pen kelaan kelang me Lirseng arje nang awe bom prai bom tanglo kedam tang aro ceklo niphai thong kep ajo apor tang hua thengpi keplak tang truck thepo ihum registration number KW Arlong Gutti Bolangso anapen Van Bom ahot Ranger Chingbai Ronghang lapen Arias Angho lapen Humgar Ars Iskap atumpen Thekdun Longsi Thangdun lo Bonta sang sedet pen ajok Aphit Arwindun Bonta Thengpi kang hua motor abang sang sedet si Karbi Anglong pen Cekoinot Golaghat District Bugijan Chutiana Pathar MS Bora Timbar NGJen Sop Diput Siri Dimbesor Bora Akulat Arlo Paluchoklo North Eastern Silonian Forest Range Keparlo Bogijan Econ Beat Ranger Chingbai Ronghang Sarthetok Biatum Kiridam Tarlip Asai Deng Ponsi Ajo Amat Hengpiagari Pasang Kok Theglongsi Adimak Long Paledamlo Kang Huatum Aphan Ribon Lo Bonta Kadlap Amat Nep Ingnang Ponlong Ledalo Ranger Ahin Penang Kethan Duntu Alama Bangke Non Dak Ilitum Forest Department Lapen Halapu Golaghat District Forest Department atumpen Chingwai Chingsai si athengpi lapen agari ta aron atengpen mena asai claim ponang kok pupusi birta nang pachidun bonta isi manghuda meme lapen hondeda meme alama bangke kang hua thengpi kar thangwek agari longlok apita nepon pedet lapen athengpi ta pon pedet abangke isi kachingki pahemso ason doma puta rong arat atumpen ningje pon Gari alo pis lo do. Puna, Lah gari alo pis itu. Hengpi bo. Kepi biat hengpi lah. nang puka bogi puma. Bogi puma puna lo poni puka. Sini dela, Kali di lah kijo dai puna tum. non nang tu si pon la mati la si kona si poni pula la. Amen. I think you want nala ni oh Hun. Kur ke. kur ke hansi. Kopi kam siklam lo ka. Gambra ko tan sa Orang gang beradi. no ga hala kisi kini.